te szczepionki, ale on nie bierze odpowiedzialności, więc uwaga, zabijcie Billa Gatesa, zabijcie go, kto może, kto jest w jego Wojtek, pobliżu. Wojtek, to jest już nawoływanie do... Ale ja go pierdolę, on kurwa zabija nas, ulegli polegną, tak jest, nawołuje kurwa do tego, zabijcie Billa Gatesa, zabijcie go kurwa, macie kurwa jaja, jebane kurwy z Ameryki. Chamy pierdolone, potomkowie bandziorów i przestępców, mordercy Indian, wy kurwy, zabijcie Billa Gatesa, zabijcie go kurwa i nie pierdolcie mi o jakiejś wolności, demokracji, bo jesteście tyle warci, co wasze gówno z zeszłego roku. Zabijcie Billa Gatesa. My tego nie możemy zrobić, a Bóg świadkiem na niebie, że zrobilibyśmy to, nawet plomba w zębie by nam nie zadzwoniła. Zrobilibyśmy to czekanem, tak jak kurwa Stalin zajebał Trockiego. Czekanem w sam środek łba. Ile jeszcze ma iść na rzeź ludzi? Ile ludzi jeszcze musi umrzeć dla jego kurwa bilansu? Dla jego chorej wiary w to, że naprawi świat i że to on będzie wielkim zbawcą. Jakie tam chora wiara? Zabijcie Billa Gatesa, kurwa! Zabijcie go!